Vihkav, kitsarinaline inimene. Ma ei kohtunud sinuga. Kes see naine on? Ma ei teagi. Aitäh, tule. See on hullumeelne, ma ei lahku. See on see, millega juudid New Yorgis peavad ärikohas kokku puutuma. See on minu kontor, Noora, seige. Miljonid dollarid Hamasile, mida rühm ise eitab. Samal ajal on FBI alates 2080. aastast katkestanud kõik sidemed selle rühmaga nende väidetavate sidemete tõttu Hamasiga. Julie. Me peame tegema põhilisi asju. Me peame meeles pidama, et Allah kaitseb meid. Ja siis strateegiline versus hoolimatu ja see on pidev protsess. Tundub, et Texas üritab taas Ameerikat päästa, kuna ootamatu samm on saatnud šokilained üle kogu USA. Texase kuberner Greg Abbott on ametlikult nimetanud Ameerika islamisuhete nõukogu, tuntud ka kui CARE, riigi suurima islamistliku kodanikuõiguste organisatsiooni välismaiseks terroriorganisatsiooniks vastavalt Texase osariigi seadustele. Milline tohutult põnev päev Texasele ja Ameerikale, kui see muutub tavapäraseks. Neile, kes ei mäleta, Ron DeSantis tegi juba midagi sarnast Floridas, kuid üha rohkem inimesi saab sellest aru. Tõsiasi, et islamistid suudavad oma islami ülevõtmise plaanid esitleda millegi sellisena, mis näeb välja nagu diplomaatia. Ja tead, Ameerika moslemi islami suhete nõukogu asjad enam tegelikult ei tööta, sest me teame täpselt, mida Kair teeb. Ja me hakkame süvitsi minema selles, kui problemaatiline CARE on, aga kõigepealt vaatame, mis juhtus. Tere, Julie. Siin Texases on olnud suur tüli kuberner Greg Abbotti ja moslemi kogukonna vahel pärast seda, kui ta nimetas suurima moslemite huvikaitseorganisatsiooni välismaiseks terroristlikuks organisatsiooniks. Lihtsalt selguse huvides CARE on peaaegu kindlasti mingil määral terrorismiga seotud. Ma tean, et kui me seda valjult ütleme, siis meid tõenäoliselt bännitakse, nii et pole mõtet seda teha, aga sa saad aru küll. Uuri natuke, millega CARE tegeleb või vaata seda videot edasi ja sa saad aru, miks A, see pidi sellise nimetuse saama, aga B, miks islamistid selle peale nii vihased on. Kas nende plaan tuleb päevavalgele, mu sõbrad? Kas Texas lihtsalt ei kavatse seda taluda? Põhja-Texases saadetakse peagi välja moslemi kogukonna juht Marwan Maruf. Ta on olnud ICE-vahistuses alates septembrist. Ja eelmisel nädalal andis immigratsioonikohtunik talle lõpliku väljasaatmisotsuse. DHS-i andmetel on Marwan Maruf pärit Jordaaniast ja ületas oma viisa kehtivusaja. Nad jagasid järgmist tsitaati. Marwan Marufile keelati seadusliku alalise elaniku viisa tema seotuse tõttu sihtasutusega, mis andis materiaalset toetust Hamasile, mis on määratletud kui välismaine terroristlik organisatsioon. Kallid inimesed, kui te tahate saada viisat, siis ärge toetage terrorismi. Lihtsalt tarkusetera Meira Kaalt. Ameerika islami suhete nõukogu, tuntud kui CARE, on võidelnud Marufi vabastamise eest, kirjeldades teda kui kogukonna tugisammast. Samas vastas Texase kuberner Greg Abbott selle leiksis. Ta ütles, tsiteerin, see on veel üks näide CARE Texase toetusest Hamasile ja terrorismile. Täpselt. Kui te lähete ja ütlete, et see mees toetab Hamasi, aga see on okei, sest meie toetame teda ja te ei peaks seda tegema. Te saate ju aru, et te toetate terrorismi. Jah, keegi ei ole seda loogikat kellelegi CARE-ist selgitanud. Keegi peaks neile selle ilmselt üsna kiiresti ära seletama. Abbott määras selle kuu alguses moslemi vennaskonna ja CARE välismaisteks terroriorganisatsioonideks. Siin on olnud suur võitlus. Nad on juba ammu oma eesmärgid selgeks teinud. Jõuga šariaadi seaduse kehtestamine ja CARE on juba ammu välismaisteks terroriorganisatsioonideks nimetatud selle kuu alguses. Ta ütles, tsiteerin, moslemi vennaskond ja CARE on juba ammu oma eesmärgid selgeks teinud. Jõuga šariaadi seaduse kehtestamine ja islami ülemaailmse ülemvõimu rajamine. Moslemi vennaskonna ja CARE tegevus terrorismi toetamisel üle kogu maailma ning meie seaduste õõnestamisel, vägivalla, hirmutamise ja ahistamise kaudu on vastuvõetamatu. Okei, Greg on nüüd minu uus kangelane. Ma mõtlen, te võib-olla päästab Texase täiesti üksi. Mulle see tüüp täitsa meeldib. Mis sa arvad? Lihtsalt räägib mõistlikku juttu. CARE Texas vastas Abbottile kohtuasjaga ning kogukonna juhid pidasid koos pressikonverentsi, kutsudes teda üles oma avaldust tagasi võtma, nimetades seda laimavaks ja ohtlikuks. See määratlus on põhiseaduse vastane, ilma usaldusväärse faktilise aluseta ja on oma olemuselt sallimatu. See häbimärgistab tervet kogukonda ja piirab Texase moslemite esimese paranduse õigusi. Nad teevad alati sama asja. Te olete rassistlikud. Te olete rassistlikud. Ja kõik organisatsioonid, mis tegelevad seadusliku eestkoste või õiguste kaitsmisega,
Ja Keeri on süüdistatud miljonite dollarite suunamises Hamasile, mida organisatsioon ise eitab. Samal ajal on FBI alates 2008. aastast katkestanud kõik sidemed selle organisatsiooniga nende väidetavate sidemete tõttu Hamasiga. Julie. Ja mõtlen, et kui kellelgi on väidetavad sidemed terroriorganisatsiooniga, siis see ütleb sulle terrorismi kohta juba kõik vajalikku. Mulle tundub see praegu lihtsalt naljakas, et nad ei saa aru, et kui sa seostad end terroriorganisatsioonidega, siis inimesed võivad seda pidada terrorismi toetamiseks. Teade Texase Vabariiklaste partei konverentsilt. Üks moslemist teksalane püüdis leida oma kohta parteis osariigi konverentsil. Ta lahkus pisarates. Ma ei tea, millest see lugu räägib, aga see on kuidagi naljakas. Igatahes ta osales konverentsil koos oma isa, Tariq Husseini, kes asutas CARE Texas, Houstoni, moslemite kodanikuõiguste organisatsiooni kohaliku haru. Ameerika Islamisuhete nõukogu loodi pärast 11. septembri sündmusi. Tariq Hussein osales registreeritud delegaadina. Olgu, see on siis selle mehe lugu, kes põhimõtteliselt ilmus sellele üritusele ja ma arvan, et mingil hetkel kästi tal maakonnast lahkuda. Vaatame seda. Olgu, üks moslemist teksalane püüdis veida oma kohta parteis osariigi vabariiklaste konvendil. Ta lahkus pisarates. Moslemitest delegaadid ja osalejad, kes lootsid osaleda osariigi vabariiklaste konvendil, tõrjuti ja lükati liikmete poolt tagasi. Samal ajal, kui räägiti partei ühtsusest enne novembrikuu valimisi. Houstonis teadis Mohammad Hussein mingil määral, et ta valmistub astuma lõvikoopasse, kuid ta otsustas siiski osaleda Texase Vabariiklaste partei konvendil, et kinnitada endale, et tal on GOP-s koht, isegi kui partei liikmed on juba kuid rääkinud šariaadi seaduse lõpetamise ja niinimetatud Texase islamiseerimise kiireloomulisusest. See pead olema ikka väga rumal, kui arvad, et peaksid minema Texases toimuvale vabariiklaste üritusele islamistina, kes propageerib islamiseerimist. Ta leidis ees partei, kes teda ei tahtnud. Ta saabus lootusega, kuid lahkus pisarates, kui talle öeldi otse, et ta peaks riigist lahkuma. Hussein oli üks vähemalt 4 moslemist, kes saabusid konvendile siiralt, mitte protestijatena, vaid delegaatide või osalejatena. Muide, see tähendab, et nad kasutavad selle kirjutamiseks tehisintellekti. See on nii piinlik. Osaleda osariigi kõige kõvema joonega vabariiklaste iga-aastasel koosolekul, kus nad hääletavad partei prioriteetide üle ja kuulavad vabariikliku partei juhtide sõnavõtte. 2 peamist teemat Houstonis toimunud kogunemisel olid partei ühtsus ja võitlus šariaadi seaduse vastu. Liikumine, mis konvendil osalenute seas kaldus lausa avaliku islamofoogiasse. Huvitav, kuhu see uudistekanal kaldub, aga see on lugu sellest, kuidas Texas ütleb, kuulge, aitab küll, meil on sellest kõrini. Aga nagu ma teile ütlesin, me ei räägi ainult sellest, mida inimesed teevad. Pea meeles, Ameerika islamiseerimine jätkub CARE juhtimisel. CARE seotud tegevus tähistab seda, et nad just võtsid Georgia üle. Endine kommunikatsioonijuht Ruma Roman, kes sündis Jordaanias Palestiina perekonnas ja oli esimene moslemi naine Georgia esindajate kojas, võitis just Demokraatliku partei eelvalimised osariigi senati 7. vingkonnas. See on seesama Ruma, kes toetab kogu progressiivset soovinimekirja. Laiemat abordi kättesaadavust, rohkem tervishoidu, elatusväärse palganõudeid ja võitlust sisserände vastaste eelnõude vastu. Neile, kes on siin meie aruteludega alles uued, on kui väga selgelt öeldud. Islamistid, kes üritavad Ameerikat üle võtta, on mõistnud, et vabariiklastega nad eriti kaugele ei jõua, sest vabariiklased näevad tegelikult, mis toimub, näiteks Texases ja selles vabariiklikus parteis. Ja seetõttu üritavad nad nüüd mõjutada demokraatlikku parteid, ehk siis Ameerika kasulikud idioodid ja suruda peale päevakorda, mis on tegelikult islamismi suhtes väga vaenulikud, nagu näiteks laialdane abordi kättesaadavus ja nii edasi. Aga nad üritavad tungida sisse demokraatliku partei kaudu, kes on piisavalt rumalad, et nad mitmekesisuse nimel sisse hääletada. Olgu igatahes neile teist, kes ei tea, vaatame natuke, mida CARE usub. Nüüd kujutage ette, et teie LinkedIni profiilil on kirjas: ma vihkan kõiki sioniste. Asendage vihkan ükskõik millise sobimatu sõnaga, näiteks teate küll millegagi, mida me siin öelda ei saa. Ta vihjab näiteks sõnale tappa. See ei ole strateegiline. Eks, see ei ole strateegiline. Võid seda öelda, kui istud reede õhtul kahvahausis, aga sa ei ütle seda oma LinkedInis. Nii et esiteks peame tegema põhilised asjad ära. Peame meeles pidama, et Allah kaitseb meid. Ja siis strateegiline versus hoolimatu. See on pidev protsess. Olgu, siin on CARE California haru juht, kes tunnistab, et inimesed peavad olema strateegiliselt ettevaatlikud ega tohi avalikult öelda asju, mida nad privaatselt ütlevad, näiteks kui väga nad vihkavad inimesi või tahavad kellelegi halba teha, sest tuleb olla strateegiline. Mis selle juures nii huvitav ja hirmutav on see, et me oleme näinud, kuidas üha rohkem inimesi ütleb sotsiaalmeedias hullumeelseid asju, aga need on rumalad inimesed. Rumalad inimesed on need, kes on valmis oma tõelist õelat vihkamist avalikustama. Targad. Tõeliselt targad inimesed. Need, kes varjavad seda endiselt ega ütle neid asju internetis välja. Aga see ongi osa sellest, mida CARE teeb. Nad püüavad sulle öelda, ära ole rumal. Siin on, kuidas me üle võtame. Siin on, kuidas me väidetavalt õhutame vägivalda. Siin on, kuidas me selliseid asju teeme, aga nii, et meid kinni ei võeta. Jällegi, pea meeles, see on see, mille eest kes seisab. Islami kõikehõlmav sõnum. Islam ei ole lihtsalt religioon. Ma lähen umrale, alustan islami kooli.
ehitan mošee. Jällegi, ärge saage minust valesti aru, need ei ole halvad asjad. Need on head teod, mille eest teid premeeritakse. Aga kui sa taandad islami ainult sellele, oled sa valesti mõistnud Muhammadi sallallahu alaihi wasallam sõnumit. Selles mõttes pinguta. Tee oma džihaad. See umma, subhanallah, õitseb poliitiliselt. Nii et mu kallid vennad ja õed, korraldage, olge osa korraldamisest, liituge oma organisatsioonidega. Alhamdulillah, teil on kõik vajalik, et organiseerida. Meil on hoolivus, meil on teisi organisatsioone, mis on poliitiliselt kaasatud. Alhamdulillah, teie organisatsioon on see, mis aitab jõudu üles ehitada. Toetage seda tööd, et saaksime jätkata advokaatide ja kogukonna korraldajate palkamist. See on teie võitlus. See toimub CARE California organisatsioonis, kus nad ütlevad avalikult, et CARE ei ole ainult religioon, islam ei ole ainult religioon. See kogu asi, et me teeskleme, et oleme religioon, ei. Me oleme poliitiline organisatsioon, täiesti, 100%. Seel on Amy Mack, kes on alati suurepärane meid hoiatama, hoiatades, et Texase terroriga seotud CARE on homme õhtul Houstonis mošees, ehitades oma baase Ami linnas, samal ajal kui vabariiklased vaikivad. Nad on põhjalikult paljastanud CARE-i plaani üle võtta. Ja taas, meeldetuletus. Mäletate Noor Shalat? Ta on CARE Kentucky valitsusasjade direktor. Ta sai lõpuks tõe päevavalgele ja kogu mošee kontrolli alla. Vaatame, mida tal on öelda. Jällegi, CARE, me oleme nii toredad. Me lihtsalt oleme siin, et õrnad mõjutada. Ei, nad on siin kui islami ülevõtmise poliitiline haru. Ja kui sa lihtsalt paljastad selle teeskluse ja kogud killud kokku, näed, mida need inimesed tegelikult usuvad. Vihkav kitsarinnaline, ma kohtun sinuga. Kes see naine on? Ma ei teagi. Aitäh. Tule. See on hullumeelne, ma ei lahku. See on see, millega juudid New Yorgis peavad ärikohas silmitsi seisma. See on minu kontor, Noora. Selge? Ma ei lahku. Ma ei lahku. Kas ma peaksin su maha jätma? Ei, ma küsisin temalt, kas tema tegi seda. Ma lihtsalt loodan, et sellel inimesel on mingi vaimne probleem. Ma nõuan džihaadi, ma tahan, et ISIS tapaks teid kõiki. Olgu, kui keegi helistab, arvan, et ma inspireerin. Mul on uus telefon. Olgu. Ma nõuan džihaadi. Ma loodan, ISIS tuleb teie kõigi kallale. Ta on hoondusasutuse valitsussuhete direktor. Ma arvan, et see ütleb teile kõik, mida peate teadma. Kas pole? Aitäh, et pöörasite sellele küsimusele tähelepanu.